우리 옆에 있는 분들하고 인사 한번 하겠습니다. Nous allons saluer la personne qui est à côté de nous. 오늘 요 소리 조금만 들어. 믿음은 그리스도의 말씀을 들을 때 생깁니다. La foi vient en écoutant la parole de Christ. 할렐루야. Alléluia. 오늘 제목은 믿음은 들음에서 나며라는 제목. Donc le titre aujourd'hui c'est la foi mais c'est ce qu'on entend. 우리가 어떤 문제에 부딪힌다 하더라도 믿음 있으면은 승리할 수 있겠죠. Peu importe les problèmes auxquels nous sommes confrontés, si nous avons la foi, nous aurons la victoire, n'est-ce pas? 그런데 왜 하나님 자녀들이 문제가 딱 오면은 믿음이 흔들릴까요? Et pourquoi beaucoup d'enfants de Dieu, lorsque les problèmes arrivent, leur foi est ébranlée? 왜 자꾸 불신앙에 빠지게 될까요? Pourquoi ils tombent directement à chaque fois dans l'incrédulité? 뭐 불신앙까지는 안 한다 하더라도 염려를 하거든요. Et même sans tomber là-dedans, en fait, ils tombent toujours dans l'inquiétude. 분명히 하나님 살아계시고 나는 하나님 자녀가 맞는데 왜 흔들리냐 이 말이에요. C'est-à-dire que je suis enfant de Dieu, si c'est vrai, pourquoi alors je suis ébranlé? 오늘 우린 거기에 대한 답을 얻어야 되겠습니다. Il faut que nous puissions recevoir la réponse par rapport à cela. Aujourd'hui. 자, 그렇다면은 성경에서는 여기에 대해서 뭐라고 얘기하고 있냐? Qu'est-ce que la Bible dit à propos de cela? 하나님의 말씀인 성경에서는 먼저 결론을 얘기합니다. La parole nous parle d'abord de la conclusion. 하나님께서 아브라함을 불렀을 때에도 아브라함의 상태를 보고 말씀을 주는 게 아니에요. Et quand Dieu aussi a appelé Abraham, il n'a pas donné la parole à Abraham selon, par rapport à son état qu'il voyait. 너로 말미암아 모든 민족이 복을 받게 하겠다. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. 할렐루야. Alléluia. 아브라함은 여전히 불신앙하고 있거든요. Mais en fait, compte, il était encore dans l'incrédulité, n'est-ce pas? 그런데도 하나님은 결론부터 얘기합니다. Mais le Seigneur a commencé à parler de la conclusion. 성경이 그렇게 돼 있어요. La Bible, c'est comme cela. 성경을 딱 펴자마자 결론을 얘기합니다. Quand on regarde la Bible directement, elle parle de la conclusion. 하나님이 태초에 천지를 창조하시니라. Et le Seigneur, l'Éternel a créé le ciel et la terre. 구원받은 하나님 자녀를 너희가 하는 거 봐서 해주겠다가 아니라 처음부터 하나님 자녀요 구원 그리고 천국을 약속하셨습니다. Le Seigneur, depuis le début, a donné directement la bénédiction du salut et de tout ce qu'il a donné après. 이제 여기에 결론이 안 나니까 흔들리는 거예요. Parce qu'en fait, compte, si on n'a pas cette conclusion, on n'a pas d'autre choix d'être ébranlé. 이게 먼저 각인이 돼가지고 이게 뿌리가 내려지고 이게 체질이 돼야 되는데 그게 안 되니까 문제 만나면 흔들리는 거예요. Il faut que premièrement cela soit vraiment imprimé en nous, enraciné de notre nature, mais comme ce n'est pas le cas, dès qu'il y a un problème, on est ébranlé. 그래서 우리는 하나님의 말씀을 딱 붙잡아야 되는 C'est pour ça que nous 거예요. devons absolument nous directement saisir la parole de 이 Dieu. 믿음은 들음에서 나오거든요. En fait, la foi vient en écoutant. 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라. C'est-à-dire que c'est la parole qui vient de Christ, n'est-ce pas? 그냥 말씀 들으면 안 돼요. C'est pas seulement d'écouter comme cela. 그리스도의 말씀을 들어야 돼요. Il faut écouter la parole de Christ. 복음의 말씀을 들을 때 참다운 믿음이 나오는 거예요. Si on écoute la parole de l'évangile, la vraie foi va. 그래서 말씀이 무엇을 말하고 있는지를 정확하게 붙잡아야 되는 거예요. C'est-à-dire qu'il faut vraiment saisir précisément ce que la parole proclame. 그래서 우리 자신을 볼 때 문제를 만날 때 말씀을 통해서 그 문제를 봐야 돼요. En fait, quand nous, par exemple, on rencontre les problèmes, il faut que nous puissions regarder ce problème au travers de la parole. 하나님의 관점에서 나를 봐야 돼요. Il faut qu'on regarde, en fait, le Seigneur nous regarde, cela, il nous regarde par rapport à cela. 근데 이제 우리는 그렇게 안 본단 말이에요. Mais nous, on ne croit pas ça. 문제 만나면은 내 수준에서 보는 거예요. Et nous, en fait, quand on rencontre un problème, on regarde le problème selon notre niveau à nous. 내 생각에서 보는 거예요. On regarde ça selon nos pensées. 또 내 환경에서 보는 거예요. On regarde ça par rapport, en fait, à nos lunettes. 그러니까 안 될 것 같거든요. C'est comme ça qu'on voit que c'est possible. 불안하단 말이에요. On est angoissé. 그게 염려하는 거예요. Et c'est comme ça qu'on s'inquiète. 그때서 나오는 기도는 하나님 이거 어떻게든 좀 해결해 주세요. 이런 기도밖에 나올 수가 없는 거예요. Et en fait, quand quelle prière apparaît, il n'y a pas d'autre choix que la prière qui apparaît, ça sera Seigneur, comment on fait pour pouvoir résoudre ce problème? 근데요, 응답 받았던 사람들은 그렇게 안 했어요. Mais ceux qui reçoivent la réponse de Dieu ne font pas ça ainsi. 아브라함도 처음에는 흔들렸거든요. Au début, Abraham aussi, pareil, a été déstabilisé. 그러니까 그거 해결하려고 애굽으로 내려갔잖아. C'est comme ça que pour pouvoir résoudre le problème, il est parti en 이게 Égypte. 종교적인 기도예요. Mais ça, c'est en fait les prières des religieux. 근데 아브라함이 결단을 했어요. Mais à un moment donné, Abraham a pris une décision. 그때부터는 완전히 달라졌어요. Et à partir de là, tout a été complètement transformé différemment. 결단하고 단을 쌓기 시작한 거예요. Et en fait, directement qu'il a pris cette décision, il a établi un hôtel. 하나님이 주신 말씀과 언약 속에서 그 문제를 보는 거예요.
En fait, regarder le problème au travers de la parole de l'alliance de Dieu. 그러니까 조카 롯에게 다 양보하는 거예요. C'est comme ça qu'il a dit à son neveu Lot de partir. 그래서 기도하기 시작한 거예요. Il a commencé à prier. 예배를 회복하는 거예요. Il a restauré le culte. 그런데 이게요, 우리 신앙생활에 아주 중요한 부분. Et c'est vraiment quelque chose d'important par rapport à notre marche chrétienne. 그래서 저와 여러분들이 반드시 확인해야 돼요. Il faut absolument confirmer cela. 하나님은 나에 대해서 뭐라고 얘기하고 있느냐? Qu'est-ce que le Seigneur me dit? 하나님은 우리를 남은 자라고 부르셨어요. Le Seigneur les a appelés comme reste. 여러분들 버려진 자가 아닙니다. Ce ne sont pas les personnes qui ont été rejetées. 버려진 자처럼 보이지만은 하나님의 계획이 있는 남은 자다. Peut-être on a l'impression d'être les personnes qui ont été rejetées, mais 이게 nous 성경 sommes les, 전체에 흐르는 아주 중요한 하나님의 메시지입니다. nous sommes le reste qui possédons l'alliance de Dieu dans la Bible. C'est vraiment un message important. 내가 남은 자란 걸 어떻게 알 수 있습니까? Comment est-ce que je peux faire? 오직 복음이 무슨 말인지 알았잖아요. En fait, il faut comprendre ce que veut dire seulement l'évangile. 오직 복음으로만 모든 것이 해결된다는 것을 깨달았잖아요. C'est-à-dire que les personnes qui comprennent, en fait, qui ont réalisé que tout peut être réalisé par l'évangile seul. 여러분들 이걸 딱 붙잡아야 돼요. Il faut absolument saisir cela. 이거는 그냥 은혜 받고 지나갈 말씀이 아니에요. C'est pas une parole simplement pour que nous puissions recevoir la grâce et 그냥 avancer. 좋은 말씀이 아니에요. C'est pas simplement une parole bonne. 내기에 듣기 좋은 말씀이 아니에요. C'est pas genre une parole que j'aime bien entendre. 하나님이 반드시 이렇게 하시겠다는 언약입니다. C'est vraiment l'alliance que le Seigneur a donnée, qu'il agit absolument comme ça. 그러면 우리가 이렇게 된다는 얘기잖아요. Donc ça veut dire que nous sommes, en fait, c'est comme ça que ça va marcher. 그러면은 내가 알고 있어야 되고 이게 각인돼야 되는 거예요. Il faut comprendre cela et que ce soit vraiment imprimé en moi. 이 남은 자의 언약 속에 있으니까 당연히 순례자의 길을 가게 되는 거예요. Puisque nous sommes vraiment ce reste-là, nous allons sur le chemin du pèlerin. 이거는 하나님이 준비한 여정을 가는 거예요. C'est-à-dire que nous allons sur le parcours, l'itinéraire que le Seigneur a préparé. 할렐루야. Alléluia. 하나님이 준비한 여정이라니까요. C'est l'itinéraire que Dieu a préparé. 어려움 속에서 노예로 간 게 아니라 하나님이 준비한 여정이에요. C'est-à-dire que même si c'est une difficulté ou un esclavage, mais en fait, c'est l'itinéraire que Dieu a préparé. 그래서 오직 기도하라는 거예요. C'est pour ça que c'est le chemin où nous allons simplement dans la prière. 여러분들 이걸 내 수준에서 보면 안 보여요. Si on regarde ça par nous, on va pas pouvoir voir cela. 내 수준에 보면은 그냥 아이고 참아야지 요 정도밖에 안 된다니까요. En fait, quand ici on voit cela avec notre niveau, ça tout simplement vrai à chaque fois. 근데 이제 이게 막 안 믿어지면서 참으면은 이게 막 스트레스가 된다니까요. En fait, quand ici on garde cela, mais en ne croyant pas, c'est le stress qui va venir. 그래갖고요 정신분자 온다니까. Et c'est comme ça que les problèmes psychologiques aussi 이게 viennent. 진짜 믿어져야 돼요. Il faut vraiment croire en cela. 확신이 들어야 Il 돼요. faut avoir l'assurance par rapport à cela. 그래서 기도하라는 거예요. Il faut vraiment prier par rapport à cela. 오직 복음 붙잡고 순례자의 언약 붙잡고 기도하라는 거예요. Il faut vraiment saisir l'évangile seul et en utilisant la bénédiction du pèlerin, prier seulement. 그러면 내가 처해 있는 이 상황이 하나님의 순례자의 여정인 게 딱 보여지는 거예요. Je vois en fait quand la situation, c'est une situation qui est dans le chemin du terrain, du chemin que Dieu a préparé. 그 정도로 그치지 Ça 않습니다. ne s'arrête pas là. 하나님께서는 우리를 정복자로 부르는 거예요. Il nous a appelés comme conquérants. 왜냐하면 이 복음 아니면 절대로 세상 살릴 수 없거든요. Pourquoi si c'est pas par l'évangile, il est impossible de sauver le monde. 그래서 오직 전도. C'est comme ça que c'est simplement l'évangile, seulement l'évangile. 여러분들 파송한 자가 없으면 우리가 어떻게 전할 수 있냐 이 말이에요. Alors que comment est-ce qu'il y a des gens qui prêchent et personne ne les envoie? 하나님이 우리를 정복자로 불렀다. 이 Le 말이에요. Seigneur nous a appelés en tant que conquérants. 우리 힘이 아니에요. C'est pas notre force, 우리 능력이 아니에요. c'est pas notre capacité. 하나님의 계획이고 하나님의 능력입니다. C'est le plan de Dieu et la puissance de Dieu. 그래서 있잖아요. 이게 먼저 우리한테 딱 각인돼야 돼. Il faut vraiment que cela puisse d'abord s'imprimer en nous. 여러분들 한번 생각해 보세요. Pensez à une chose. Hein. 요셉이 어떻게 승리할 수 있었냐? Comment est-ce que Joseph a pu être victorieux? 참은 게 아니에요. C'est pas par rapport à lui. 인격이 훌륭한 게 아니에요. C'est pas par rapport à sa. 요셉 인격도 별로 훌륭하지가 En 않았어요. fait, c'est pas par rapport aussi à sa caractéristique. 형들이 잘못한 거 아버지한테 막 일러주는 수준이었다니까요. En fait, quand on regarde son niveau, il était en train d'aller rapporter à son père ce que ses frères faisaient. 그런데 이게 믿어진 거예요. Mais il a cru en cela. 하나님의 언약이 믿어진 Il 거예요. a cru en l'annonce de Dieu. 그걸 가지고 기도한 거예요. Et en posant cela, il a prié. 어려움이 왔는데 자기 어머니가 없는 그 어려움 속에서 기도한 거예요. Mais peut-être malgré la difficulté, le fait que sa mère soit décédée assez tôt, il a demeuré dans la prière. 여러분들 아무것도 염려하지 말고 Ne vous inquiétez de rien, rentrez dans la prière. 할렐루야. Alléluia. 여러분들 어느 정도까지 기도하면 되냐? Vous devez prier à quel moment? 이 말씀이 믿으실 만큼 기도하면 돼요. À tel point jusqu'à ce que tout cela puisse vraiment venir en vous. 이 말씀 붙잡고 기도하는데 하나님의 계획이 보일 만큼 기도하면 En 돼요. ce sens-là, vous priez jusqu'à ce que vous pouvez voir le plan de Dieu. 그리고 하나님께서 인도하시는 것이 보일 만큼 기도하면 돼요. Jusqu'à ce que vous voyez comment est-ce que Dieu vous conduit, vous devez continuer à prier. 그래서 흩어진 자인 줄 알았는데 아니에요.
하나님께서 On peut voir que nous 파송한 sommes 자예요. des disciples dispersés, mais en fait, c'est pas ça. Nous sommes des disciples que Dieu a envoyés. 할렐루야. Alléluia. 하나님께서 우리를 저와 여러분들을 파송하신 겁니다. Le Seigneur nous a envoyés. 그래서 우리의 만남은 우연이 아닙니다. Alors que rencontre, c'est pas une rencontre comme ça. 하나님의 필연입니다. C'est parce que c'est le Seigneur. 이번에 Il 그거 우리 faut 확인했잖아요. confirmer cela, n'est-ce pas? 우리 교회도 어려움이 들어오니까 다른 것을 붙잡고 있는 사람들은 결국은 교회를 떠났잖아요. C'est-à-dire qu'en fait, quand notre église a une difficulté, si les gens saisissent autre chose, ils vont pas autre choix que de sortir de l'église. 그거 틀린 것도 맞고 잘못한 것도 맞지만은 그래도 우리는 오직 복음이다. Même si peut-être ils ont fait des choses, un mauvais choix et autres, mais nous, c'est simplement l'évangile qu'on a saisi. 이거 확인했잖아요. Il faut vraiment confirmer cela. 그래서 하나님이 우리를 파송된 자로 Donc le Seigneur nous a, 연약한 자지만은 하나님의 파송된 자로 하나님이 우리를 택하신 겁니다. le Seigneur nous a choisis, il nous a envoyés comme des disciples, n'est-ce pas? 그래서 이 언약 딱 붙잡으세요. 파수꾼. Ils nous vont saisir vraiment cette alliance encore. Nous sommes les sentinelles. 할렐루야. Alléluia. 우리가 아니면은 프랑스 살릴 수 없습니다. C'est pas par nous, vraiment la France peut être 우리 그 sauvée. 언약 붙잡아야 됩니다. Il faut vraiment saisir cette alliance. 자부심을 가져야 됩니다. Il faut vraiment comprendre ça. 여러분들 여기에서 답이 나와야 됩니다. Il faut que notre réponse vienne de là. 여기서 힘이 나와야 Il 됩니다. faut que notre force vienne de là. 여기서 정체성이 나와야 Il 됩니다. faut vraiment que notre identité soit restaurée là. 여기서 24 기도가 나와야 Il 됩니다. faut rentrer vraiment dans les 24 heures de prière. 여호와로 쉬지 못하시게 하는 이 힘이 여기서 나와야 됩니다. Et en fait, il faut vraiment que nous puissions avoir cette force de ne pas nous reposer ni jour ni nuit. 이제는 여기에 딱 응답을 받게 되면은 이제는 완전히 전도 특공대로 진짜 현장 살릴 수 있는 그런 정탐꾼의 하나님께서 우리를 사용하시기를 원하시는 Et 거예요. alors que le Seigneur désire en fait nous utiliser comme les espions si on saisit véritablement tout cela et on reçoit la force de Dieu. 특수한 사명을 받은 거예요. Et en fait, c'est véritablement une commission importante. 여러분들 이거는요. 하나님의 성경의 역사를 가만히 보라니까요. Nous regardons ça quand Dieu en fait compte œuvre dans la Bible. 뭐든지 있잖아요. 어떤 지역이든지 어떤 나라든지 처음 그 일을 시작할 때는 하나님이 특별히 응답을 주시는 거예요. En fait, compte, on voit que lorsque le Seigneur veut véritablement agir dans telle région, il donne toujours une bénédiction particulière. 그 하나님께서 이 프랑스 완전히 우상 종교화된 이 현장에 오직의 복음을 붙잡고 하나님께서 우리 파리 반석교를 세우신 거예요. C'est-à-dire que dans ce pays de France où ils sont tombés complètement dans l'idolâtrie, le Seigneur a envoyé l'église, le Rocher de Paris comme bénédiction pour sauver la France. 특별한 은혜를 주신다 이 말이에요. Il a donné vraiment une grâce particulière, n'est-ce pas? 어떻게 하면 됩니까? Comment? C'est possible. 우리가 할 수 있는 게 없다니까요. C'est quelque chose qu'on ne peut pas faire. 키만 들면 돼요. Il faut simplement élever l'étendard. 여호와의 영광의 빛이 이미 임하였다 말씀하셨어요. Le Seigneur a dit la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. 하나님이 우리를 파수꾼으로 불렀다 이 말이야. Il nous a appelés en tant que sentinelles. 이 깃발만 들고 있으면 돼요. Et on a simplement besoin d'élever l'étendard. 여호와의 깃발을 드는 거예요. C'est l'étendard de l'Éternel. 복음의 깃발을 드는 C'est 거예요. l'étendard de l'Évangile. 할렐루야. Alléluia. 그래가지고 있잖아요. 하나님께서 준비하신 대로를 닦는 거예요. C'est comme ça que nous devons vraiment préparer la route pour les nations. 그래 지금 막 금토일 시대 뭐 이렇게 막 단어가 Nous 나오잖아요. voyons aujourd'hui en parlant des week-ends de 3 jours. 여러분들 이거 굉장히 중요합니다. C'est vraiment quelque chose de très important. 우리가 하는 작은 사역 하나 있잖아요. C'est vraiment un ministère qui semble être 렘넌트 petit. 데이나 뭐 렘넌트 운동 이 작은 사역 하나가요. On fait les Remnant Day, le ministère des Remnants. 하나님께서 굉장한 응답으로 역사하실 겁니다. Mais le Seigneur on commence vraiment à donner des grandes réponses. 대로를 닦는 거라니까요. Nous sommes en train de construire la route. 묵상 시대를 여는 거라니까요. On ouvre l'époque de la méditation. 그래갖고 다민족 시대를 여는 Et 거라니까요. ça ouvre en fait contre l'époque de l'immunité ethnique. 할렐루야. Alléluia. 아 여러분들 우리 교회가 지난 한 해에 응답 받았잖아요. En fait, la semaine dernière, notre église a reçu une 우리 교회도 réponse. 여러 가지 문제와 어려움이 와갖고 심지어 통역하는 우리 아들까지 교회를 옮겼잖아요. Nous savons que notre église a beaucoup de difficultés jusqu'à ce que mon fils, qui est interprété, est même parti. 그때 저는 불신앙하지 않았습니다. Mais là, je ne suis pas tombé dans l'incrédulité. à ce 아들은 moment-là. 안타깝죠. Même c'est vrai que parce que son 그래도 fils, c'est vraiment difficile. 불신앙하지 않았습니다. Mais néanmoins, je ne suis pas tombé dans l'incrédulité. 하나님의 계획을 딱 붙잡았어요. J'ai saisi vraiment le plan de Dieu. 분명히 하나님의 계획이 있다. Parce qu'absolument, Dieu a un plan. 그래가지고 모든 민족 비교회가 시작된 거 Et c'est 아닙니까? comme ça que l'église de l'humanité a commencé. 할렐루야. Alléluia. 요번에도 캠프 나가갖고요 지속하는 시스템이 두 군데 세워졌다니까요. Donc, sur la campagne, il y a 2 endroits, en fait, compte, 2 systèmes qui ont commencé à. 얼마나 감사한지 몰라요. Vraiment, nous sommes reconnaissants par rapport à cela. 프랑스 파리는 전도 마음대로 할 수 없는 상황이라니까요. En fait, quand on regarde la France, Paris, c'est vraiment un endroit où les gens n'ont pas vraiment le cœur 그때 pour l'évangile. 하나님께서 그렇게 인도받은 거예요. Le Seigneur nous conduit par rapport à cela, n'est-ce pas? 대로
C'est quoi? C'est le chemin, la 그런데 route. 우리가 하는 일들이요, 잘 못하지만은 하나님의 인도를 받으려고 계속 인도받고 있는 Mais le Seigneur 거예요. nous conduit absolument afin que nous puissions recevoir cette réponse. 아니, 제가 그 응답 받아갖고 인도 받아갖고 말씀 받아갖고 다 우리 장로님들한테 얘기하고 숙구 목사님한테 얘기하고 우리 박가능 목사한테 다 얘기해도 와 그거 하나님의 계획이다 이렇게 다 인정하더라고요. Et en fait, quand j'ai vu cela, j'ai commencé à parler à l'ancien mine. Après, j'ai parlé au pasteur Pakwano, j'ai passé au pasteur Soukou. Ils ont dit ah oui, vraiment, c'est le plan de Dieu. 근데 그게 바로 하나님의 인도 아닙니까? Et est-ce que c'est pas ça la conduite du Saint-Esprit? 근데 지금 우리가 그 인도 속에 있는 거예요. Nous sommes dans cette conduite aujourd'hui. 여러분들 이게 우리의 정체성입니다. C'est vraiment notre identité. 우리 신당희 집사님이 그냥 확실히 붙잡고 기도로 다 이미 얘기했어요. Tout à l'heure, nous voyons la diaconesse qui a prié, elle a déjà pris tout cela et elle a prié par rapport à cela. 여러분 언약 붙잡으시기 바랍니다. Vraiment, vous puissiez saisir cette alliance. 여러분들 이걸 가지고 나 자신을 막 각인시키는 거예요. Vraiment que vous puissiez prendre cela et que chaque point puisse être imprimé en nous. 이걸 누리는 게 기도거든요. Et le point de pouvoir se réjouir de cela, c'est la prière. 그래 여러분들 저와 여러분한테 뭐가 필요하냐면은 기도 힘이 있어요. Qu'est-ce que vous avez besoin en tout? C'est la force de la prière. 여러분들 이것만 조금 준비되면 돼요. Et vraiment par rapport à ça, il suffit vraiment de vous préparer un petit peu. 요거는 여러분들 조금 도전하시기 바랍니다. Vraiment que vous puissiez relever le défi un petit peu. 여러분들 계속 도전하면 돼요. Faites continuellement cela. 이거 하나님의 방법은 믿음이거든요. Donc la méthode de Dieu, c'est la foi, n'est-ce pas? 근데 믿음이 저절로 생기지 않거든요. C'est pas comme ça que ça se passe, n'est-ce pas? 이게 우리 믿음의 근거가 창세기 3장이거든요. Donc quand on regarde bien, en fait, quand nous sommes dans Genèse chapitre 3, 그러니까 이게 저절로 안 생겨요. c'est comme ça que ça marchera pas. 그래서 믿음은 들음에서 나오거든요. C'est-à-dire que la foi viendra par ce que l'on 들음은 entend. 그리스도의 말씀으로 말미암는다 그랬거든요. C'est-à-dire que c'est la parole de Christ qui va. 그러면은 하나님께로부터 들어야 되지만은 내 안에서도 계속 여기 나오면서 내 귀에 계속 들려야 되거든요. Il faut continuellement, en fait, écouter la parole pour qu'elle puisse me renouveler continuellement. 내 영혼이 계속 이 말씀을 들어야 되거든요. Il faut vraiment que ça puisse rentrer dans mon esprit. 그게 기도입니다. C'est ça la prière. 여러분 그래서 기도할 때 힘이 나는 거예요. Donc quand vous priez, vous recevez la force, n'est-ce pas? 할렐루야. Alléluia. 그리고 여러분들 진짜 이게 믿어지면은 이제 문제 왔을 때 선택이 달라져요. En fait, si vous avez cela, cette force-là, quand les problèmes viennent, les choix, les décisions seront différentes. 지금까지 살아온 내 인생을 가만히 한번 돌아보라니까요. Quand je regarde, en fait, quand toute ma vie, comment est-ce que ça a été? 이 조용히 한번 돌아보면은 중요한 순간들이 있었는데 그때 어떻게 내가 선택했는지를 가만히 돌아보라니까요. En fait, je regarde, en fait, comment est-ce que j'ai pris des décisions, des moments très importants de ma vie. 그 하나님의 은혜로 믿음을 선택한 적도 있습니다. Et en fait, par la grâce de Dieu, je vois qu'il y a aussi beaucoup de choix que j'ai faits 근데 par la foi. 결국은 내 영적 상태에 따라 선택을 해왔는 거예요. En fait, quand je vois aussi souvent que les choix ont été faits selon mon état spirituel. 그래 여러분들 상황 때문에 그런 게 아니에요. C'est pas par rapport à votre situation. 문제 때문에 그런 게 C'est 아니에요. pas par rapport à vos difficultés. 나의 영적 상태였던 거예요. Le problème, c'est par rapport à notre état spirituel. 진짜 하나님이 주신 것으로 내 안에 각인돼 갖고요. 이 기도의 힘이 있으면 믿음을 선택할 수 있는 거예요. En fait, quand si vraiment nous avons cette identité-là, que nous avons la foi de la prière, là, ça va se voir dans les choix. 여러분들 한번 여기에 도전해 보시기 바랍니다. On relève le défi par rapport à cela une fois. 정말 믿음 가지고요 선택하는 거예요. Et vraiment, comme enfin, 근데 les 그게 choix 잘 안 avec la 된단 foi. 말이에요. 그게 근데 잘 안 된단 말이에요. Sur cette situation, ça ne marchera pas. 그래서 기도하는 거예요. C'est comme ça qu'il faut prier. 할렐루야. Alléluia. 여러분들 여기에서 모든 것이 다 나옵니다. Tout vient à partir de là. 그래서 첫 번째 대지에 믿음은 그리스도의 말씀을 들어야 돼요. Donc pour la foi, donc il faut écouter la parole de Dieu, de Christ. 이 그리스도의 말씀을 계속 들을 때 믿음이 생겨나는 Donc 거예요. si on continue à écouter la parole de Christ, la foi va se manifester. 근데 유대인들은 이 복음의 말씀이 왔는데도 불구하고 이 유대인들은 거부했단 말이에요. Donc, mais les Juifs n'ont pas obéi à cela. 쉽게 말하면 불신앙을 한 거예요. Ça veut dire qu'en fait, ils étaient dans l'incrédulité, n'est-ce pas? 이게 결국은 망하는 거예요. C'est vraiment ça la conclusion par rapport à eux. 여러분들 그래서 이 유대인들의 영적 상태가 어떠냐 이 말이에요. C'est-à-dire que quel était l'état spirituel des Juifs? 고린도후서 4장 4절에서 5절 말씀에 사도 바울이 이걸 정확하게 밝혔잖아요. Dans 2 Corinthiens chapitre 4, verset 4 à 5, l'apôtre Paul a parlé ça de 이 manière 세상 précise. 신이 믿지 않는 자들의 마음을 혼미케 하여 그리스도의 복음의 말씀을 듣지 못하게 하였다. En fait, il dit que l'évangile est voilé à cause du Dieu de ce siècle qui aveugle l'intelligence afin qu'ils ne puissent pas voir briller la splendeur de l'évangile. 아무리 유대인이라도 그리스도의 복음의 말씀을 정확하게 들으면은 역사가 일어나는데 Ça veut dire que même si c'est les Juifs, si véritablement ils donnent la parole de Christ précisément, les œuvres vont se manifester. 그렇게 핍박자였던 바울도 완전히 돌아섰잖아요. C'est-à-dire que même l'apôtre Paul, qui a été persécuteur, lui aussi, il a connu cela. 그리스도의 말씀만 정확하게 임하면 역사가 일어나거든요. Si la parole de Christ se manifeste de manière précise, les œuvres se manifestent. 할렐루야. Alléluia. 여러분들 그래서 여러분들 마음을 활짝 여시기 바랍니다. Comme ça, il faut que notre cœur puisse s'ouvrir. 그리스도의 말씀이에요. C'est la parole de Christ. 그리스도의 능력의 말씀입니다. Ça veut dire que la puissance de la parole de Christ. 이게 살아 역사하거든요. C'est la parole qui est vivante, n'est-ce pas? 그래서 그리스도의 말씀은
믿음은 들으면서 나고 들으면 그리스도의 말씀으로 말미암니다. Alors que si nous écoutons la parole de Christ, cette foi va se manifester. 그래서 우리가 말씀 운동하는 겁니다. C'est comme ça que nous faisons le mouvement de la parole. 할렐루야. Alléluia. 인격 운동을 하는 게 아니라 말씀 운동을 하는 겁니다. C'est vraiment la parole, le mouvement de la parole. 이 정확하게 말씀만 들어가면 다 살아난다 이 말이에요. Si nous écoutons la parole précisément, les œuvres vont se manifester. 정확한 복음의 말씀만 들어가면 다 살아난다 이 말이에요. Si nous écoutons vraiment simplement la parole véritable de l'évangile, nous allons pour tout trouver. 정확한 복음의 말씀을 들으면은 우리 안에 덕지덕지 붙어 있는 다른 사단의 전략들이 다 떨어져 나가는 Si nous 겁니다. écoutons la parole de Christ véritable en nous, toutes les stratégies de Satan vont être renversées. 할렐루야. Alléluia. 계속 복음으로 충만하시기 바랍니다. Vraiment, le prix, vous êtes toujours rempli de l'évangile. 이게 안 되면요, 여러분들 계속 주중에 또 말씀 더 들어야 Ça 돼요. veut dire que si ce n'est pas le cas, ça va être difficile. Il faut vraiment continuer à écouter la parole de 결국은 l'évangile. 말씀이 나를 주장하게 만들어야 돼요. C'est-à-dire qu'il faut vraiment faire en sorte que cette parole puisse vraiment nous remplir. 말씀 속에서 중요한 일을 선택하도록 만들어야 Il 돼요. faut vraiment faire en sorte que nous puissions prendre toutes les décisions au travers de la parole. 그래갖고요, 여러분들 말씀 들으면서 특별히 있잖아요. 오랫동안 가져왔던 고집이 떨어져 나가야 돼요. Il faut vraiment que nous puissions, au travers de la parole de Dieu, toutes les choses qui traitent de longtemps puissent aussi partir. 잘못된 편견들이 말씀 통해 갖고 다 떨어져 나가야 돼요. Vraiment, il y a des personnes aussi, en écoutant la parole de Dieu, les anciennes maladies même partent. 알게 모르게 우리 안에 그런 것들이 뿌리 박혀 있거든요. Il y a des choses vraiment qui sont enracinées en nous que nous ne sommes même pas conscients des fois. 그래갖고 사건 통해서 그거 만나면은 힘든 거예요. Et c'est comme ça que c'est difficile lorsque les situations arrivent. 말씀 들을 때 그게 딱 들려지면서 다 떨어져 나가 버려야 돼요. Il faut vraiment que tout cela puisse partir lorsqu'on écoute la parole. 여러분들 이러면요 믿음이 생겨납니다. C'est comme ça que la parole, la foi ne se manifeste pas. 하나님은 언제든지 여러분들한테 은혜 줄 준비를 다 해놨어요. Le Seigneur a préparé les grâces pour chacun d'entre nous à n'importe 근데 quel moment. 뭔가 모르게 말씀을 걸리게 만드는 이 뭔가가 있거든요. Mais il y a quelque chose en fait compte qui fait en sorte qui nous empêche de pouvoir saisir cela 아니, véritablement. 그걸 그대로 두고 하나님의 은혜를 줘버리면은 Mais le Seigneur nous donne la grâce. 자꾸 또 딴 데로 간단 말이에요. Mais à chaque fois, on va dans d'autres endroits. 그러니까 이걸 꺾어내야 돼. Satan qui cherche véritablement à nous empêcher de voir la gloire de Christ. 하나님 앞에 내 자신을 그대로 내려놔 버려야 돼. Il faut vraiment venir devant Dieu avec tout ce que nous avons 그냥 devant lui. 하나님 마음대로 하옵소서 하면서 다 내려놔. Il faut vraiment dire Seigneur, fais ce que tu veux avec un cœur entier. 말씀의 능력입니다. Et c'est la puissance de la parole. 여러분들 그래서 있잖아요. 이 말씀 운동이 일어나니까 초대교회가요. 이 말씀이 역사하는 시스템이 만들어진 Et 거예요. on voit dans l'église primitive, en fait, par rapport à cette parole, on voit la parole, le système qui permettait à la parole de se manifester. 이게 마가다락방 교회였다 이 Et 말이에요. donc nous parlons que c'est l'église de la fondement de Marc. 그래서 성경적인 전도 운동을 우리가 지금 하자는 거 C'est 아닙니까? comme ça que nous sommes en train de faire le mouvement d'évangélisation. 그 결국은요. 복음을 듣게 하는 시스템을 말하는 거예요. C'est-à-dire que c'est d'établir un système qui permet de pouvoir écouter l'évangile. 정확하게 하나님의 말씀 복음만 증거되는 시스템을 말하는 C'est 거예요. le système en fait compte qui permet de pouvoir transmettre simplement l'évangile correct. 이게 우리 교회에 많이 만들어져야 돼요. Il faut que notre église puisse vraiment établir cela. 이게 Beaucoup. 성도들이 가는 현장마다 이 시스템이 만들어져야 돼요. Il faut vraiment que chaque fidèle dans leur terrain respectif puisse établir ce système. 그래야 말씀이 여러분들의 현장에서 역사하기 시작하는 거예요. C'est-à-dire que cette parole a commencé à se manifester, à agir dans votre terrain respectif. 저는 알아요. 여러분들이 다 복음을 위해서 살려고 노력하는 거 알아요. Je sais que vous vivez tous pour l'évangile. 근데 힘이 없잖아요. Mais parfois, il n'y a pas de force. 그래서 시스템이 만들어지는 거예요. Donc il faut établir le système. 할렐루야. Alléluia. 아, 여러분들 이게 좀 다 깨달아졌으면 좋겠어요. Ça serait vraiment bien que vous puissiez vraiment réaliser cela. 이게 이제 시스템이 되면은요. 내가 좀 안 될 때도 시스템 속에서 역사가 일어난다니까요. Donc si le système est établi, même si moi ça ne va pas trop, mais puisque le système est là, ça continue à agir. 가장 좋은 시스템이 교회 시스템이에요. Et le meilleur, le plus grand des systèmes, c'est le système de l'église. 여러분들 이미 다 구원받았습니다. Vous avez tous reçu le salut, n'est-ce pas? 여러분들 하나님 자녀가 맞아요. Vous êtes tous enfants de Dieu. C'est 그래서 vrai. 여러분들 개인이 다 신앙생활하면 응답받게 돼 있다니까요. Donc vous avez toute la marche chrétienne et vous avez tous des réponses. 근데요 꼭 기억하셔야 될 게 Mais 있어요. il y a une chose que vous devez absolument vous rappeler. 진짜 응답은 교회를 통해서 옵니다. Mais la vraie réponse vient au travers de l'église. 여러분 그래서 마가다락방 교회 하나님께서 그렇게 역사하신 거예요. C'est comme ça que Dieu a continué à agir au travers de l'église primitive. 거기가 한계가 오니까 안디옥 교회 세워갖고 역사한 거예요. Puis comme il y a des limites, c'est parti directement au travers de l'église d'Antioche. 이방인 선교해야 되니까 마게도냐 로마에 역사한 거예요. Et puisqu'il fallait véritablement sauver tout le monde, c'est passé à Macédoine et à Rome. 교회라니까요, 교회. Et donc la méthode de Dieu, c'est l'église. 그래서 여러분들 교회 중심한 신앙생활이 얼마나 중요한지 몰라요. Donc c'est vraiment important que vous puissiez vivre votre marche chrétienne centrée sur l'église. 아, 여러분들이 개인적으로 기도 많이 하고 있는 거 알고 있거든요. Je sais que vraiment vous faites tous, on fait compte de la vie de prière personnelle.
절대 진짜 응답은 교회를 통해서 온다니까요. Mais la vraie réponse vient au travers de l'Église. 그래서 파리반석 교회를 세운 거 C'est 아닙니까? comme ça que le Seigneur a établi l'Église Rocher, n'est-ce pas? 이거를 통해서 말씀이 역사하시는 이 말씀만 들어가면은 살아날 예비된 자가 있다 이 말이에요. Donc là où la parole de vie se répand, en fait, il y a des personnes qui doivent préparer. 다른 거로 반응하는 거는 예비된 자가 아닙니다. En fait, compte, il y a l'autre endroit où est-ce qu'on va, il y a des personnes préparées. 내가 잘해줘 갖고 교회 한번 오는 사람은 예비된 자가 아닙니다. En fait, compte, c'est pas parce que les gens qui font des choses bien, qui viennent à l'église, sont vraiment les personnes préparées. 오직 그리스도 복음 때문에 움직이는 사람들이 있거든. C'est les personnes qui bougent simplement à cause de Christ seul. 우리가 잘해주는 거는 오직 복음을 전하려고 잘해주는 거지 목적이 잘해주는 게 아니다 이 말. En fait, compte, le fait de pouvoir prêcher Christ seul, c'est pas de faire les choses bien, mais le but, c'est de pouvoir établir les disciples. 왜냐? 믿음은 들음에서 나거든. Parce que la foi vient de ce qu'on entend. 들음은 그냥 말씀이 아니고 그리스도의 말씀으로 말미암는. C'est pas simplement des paroles comme ça, c'est la parole de Christ. 할렐루야. Alléluia. 자, 이게 깨달아지면은 복음이 바로 237을 위한 거라는 게 알게 되는 거예요. En fait, si on comprend cela, on comprend que l'évangile, c'est pour les 237 nations. 복음이 5천 종족의 것이라는 걸 알게 되는 거예요. C'est pour aussi les 5000 tribus. 그래서 하나님께서는 처음부터 이렇게 계획을 C'est 하셨다니까요. comme ça que dès le début, le Seigneur a donné cette alliance. 그래서 8절에 보면은 이 복음이 온 땅에 퍼졌다. Et donc, quand on regarde au verset 8, il a dit que cette parole est partie dans le monde entier, prise dans le monde entier. 유대 이스라엘 나라를 지금 말하고 있습니다. On parle ici par rapport au peuple d'Israël, hein, les Juifs. 그래서 시편 19편 4절 말씀에 보면 그렇게 말씀하고 있는 거예요. Regardons dans Psaume 19, 4. 이 말씀이 온 땅에 이미 퍼졌다. Cette parole est partie déjà dans le monde entier. 하나님께서는 이 복음이 온 땅에 퍼지는데 목적이 있는 거예요. Donc l'objectif de Dieu, c'est que cette parole soit proclamée dans le monde entier. 이 사건이 한번 일어났잖아요. Cette parole, cet événement s'est déjà 그게 produit. 바로 출애굽 사건입니다. Si on fait compte, c'est le temps de pouvoir l'exode. 이스라엘 백성들은 많은 고난을 당했지만은 하나님께서는 그 사건을 통해서 그 소문이 온 땅에 퍼지도록 한 거예요. En fait compte, au travers de la grande souffrance qu'avaient les Juifs, le Seigneur a fait agir pour que toute la terre puisse entendre parler de Alléluia. cela. Alléluia. 여러분들이 당하고 있는 문제를 하나님이 잘 아십니다. Les problèmes que vous avez, le Seigneur connaît ça très bien. 언약 붙잡으시기 바랍니다. Voici dit simplement l'alliance. 온 땅에 퍼지게 만드는 방법이에요. Parce que c'est la méthode pour que toute la terre puisse entendre parler. 여러분들한테 문제 와 있습니까? Est-ce qu'il y a des problèmes que vous 혹시 rencontrez? 질병 가운데 있습니까? Est-ce que vous êtes en malade peut-être? 경제적으로 어려움 당하고 Est-ce que c'est 있습니까? difficile financièrement? 하나님의 목적은 여기 있는 거예요. L'objectif de Dieu est ici. 온 땅에. Le monde entier. 그런데 딱 언약 붙잡으시기 바랍니다. Vraiment, vous saisissez simplement l'alliance. 그래서 오직 복음만이 프랑스 살릴 수 있는 거예요. Simplement, seulement l'évangile peut sauver la France. 이게 하나님의 계획이다 이 말이에요. C'est le plan de Dieu. 그래서 이방인들은 거부했는데 이 전도의 방향이 드디어 다 이방인 선교로 딱 향해서 가는 Et 거예요. la direction de l'évangélisation, c'est la mission en fait. 하나님은 237, 5천 종족에 다 마음이 있는 거예요. Donc dans le cœur de Dieu, il a 237 nations et 5000 tribus. 그 사람이 기생이도 상관없는 거예요. En fait, même si c'est reçu, il n'y a pas de problème. 근데 그 사람이 기생될 수밖에 없는 영적 상태를 하나님은 너무 잘 아시는 거예요. Le Seigneur sait très bien que leur état spirituel est tel qu'il ne pouvait pas être autrement que prostitué. 자신의 잘못이 아니라 이 사단한테 붙잡혀 있는 것을 너무나 잘 아시는 거예요. C'est pas qu'ils font les choses mal, mais ils sont dans cet état où Satan les maintient dans l'aveuglement. 그 말씀만 들어가면 여기서 빠져나올 수 있다는 걸 Alors simplement en 하나님은 écoutant l'évangile, ils peuvent sortir de cet état-là. 그러니까 하나님은 모든 것에 성교의 방향이 다 받쳐져 있는 거예요. C'est comme ça que le Seigneur a donné la direction pour la mission. 여러분들 우리 교회가 세워진 이유입니다. C'est la raison pour laquelle notre église a été établie. 우리는 파리 반석교회 프랑스 현장에서 237, 5천 종족의 언약을 이루어야 됩니다. Il faut que l'alliance pour sauver la France, 237 et 5000 tribus, puisse être celle de notre église. 할렐루야. Alléluia. 얼마나 감사한지 모르겠어요. Vraiment, je suis vraiment 지금 reconnaissant. 하나님께서 그 일들을 이루려고 다 준비하고 있는 거예요. Le Seigneur est en train de préparer pour que cette œuvre puisse se lever. 그래가지고 있잖아요. 하나님께서 이 복음만 딱 증거되면은 하나님이 준비된 자를 딱 만나게 하시는 거예요. Le Seigneur, en fait, a préparé les personnes afin que ce mouvement puisse se lever. 그 사람을 절대 망대로 세우면 되는 거예요. Et donc, ces personnes sont les tours absolus. 예, 지금 이번에 12군데 절대 망대를 세워라 말씀을 주셨어요. Nous avons reçu la parole qu'il faut établir les tours absolus dans 12 endroits. 방향은 237, 5천 종족입니다. Et la direction, c'est 237 nations et 5000 tribus. 계속해서 하나님이 이 응답을 이루어 가실 겁니다. Et le Seigneur continue à œuvrer dans cette réponse-là. 우리 힘으로 하는 게 아니에요. C'est pas par rapport à notre propre force. 하나님의 계획입니다. C'est le plan de Dieu. 자, 그런데 하나님은 237, 5천 종족을 하는데 어떻게 나가느냐? Comment est-ce qu'il faut que nous puissions aller dans cette direction de 237 nations et 5000 tribus? 이스라엘의 불순종이
바로 237로 나가는 길이었어요. Donc la désobéissance d'Israël a été le chemin pour l'évangélisation des 137 nations. 이스라엘의 불순종이 이방인을 구원하는 길이었어요. Donc la désobéissance d'Israël a été le chemin pour le salut des 137 nations. 이거에 하나님의 섭리입니다. Et ça veut dire que tout cela est dans les mains de Dieu, dans sa providence. 할렐루야. Alléluia. 여러분들 여기에서 여러분들 답을 찾아내야 Il faut 됩니다. vraiment trouver la réponse en cela. 그러니까 이스라엘 백성들이 다시 반복합니다. 유대인들이 복음을 거부하니까 그게 이방인으로 나가는 길이 된 거예요. Alors que je répète encore une fois, parce que les Juifs ont refusé l'évangile, c'est parti vers les non-Juifs. 그러니까 예루살렘에 핍박이 일어나가지고 안디옥 교회가 세워진 거예요. Et c'est comme ça que quand il y a eu la persécution à Jérusalem, c'est parti à l'église d'Antioche. 유대인들이 거부한 거잖아요. Pourquoi? Parce que les Juifs ont refusé. 예수 믿는 사람들을 막 핍박한 거 아닙니까? Et ils ont persécuté tous ceux qui croyaient en Jésus. 그게 있잖아요. 이방인 선교의 문이 된 거예요. Et donc les portes pour l'évangélisation des étrangers, c'est ouverte. 길이 된 거예요. Donc c'est devenu un chemin. 할렐루야. Alléluia. 여러분들 여기에 답이 있는 겁니다. Il faut, la réponse vient de là. 여러분들 오늘 여기서 여러분들 영적인 눈이 확 열려져야 돼요. Il faut vraiment qu'aujourd'hui nos yeux spirituels puissent s'ouvrir. 그래서 하나님께서는 이방인 선교의 문을 다 준비했어요. C'est comme ça que Dieu a ouvert les portes de la mission pour les non-juifs. 그게 안디옥 교회입니다. C'est l'église d'Antioche. 그게 바울입니다. C'est Paul. 그게 바나바입니다. C'est Barnabas. 그리고 현장에 빌립보의 루디아 같은 여자들 다 준비해 놓은 거예요. Et c'est comme ça qu'il a préparé le terrain de Philippe et des disciples, comme il le dit. 아, 여러분들 이게요 굉장한 답이 되는 겁니다. C'est véritablement 여러분들 한번 언약을 une 붙잡아 réponse 보시고 précise. Vraiment, il faut que nous puissions saisir l'alliance. 지금 하나님의 마음이 성경에 표현되어 있어요. Regardons le cœur de Dieu quand on regarde la Bible. 이 하나님의 마음이 나의 마음이 돼야 돼요. Il faut que le cœur de Dieu devienne mon cœur. 할렐루야. Alléluia. 하나님의 마음이 나의 마음이 돼야 돼요. Il faut que le cœur de Dieu devienne mon cœur. 자, 오늘 다시 한번 On 읽어보겠습니다. va lire ça ensemble encore. 19절입니다. Dans le verset 19. Pardon. 그러나 내가 말하노니 이스라엘이 알지 못하였느냐 먼저 모세가 말하되 내가 백성 아닌 자로서 너희를 시기하게 하며 미련한 백성으로서 너희를 노엽게 하리라 하였고. Mais je dis, Israël ne l'a-t-il pas su? Moïse, le premier, dit, j'exciterai votre jalousie parce qu'il n'est point une nation, je provoquerai votre colère par une nation sans intelligence. 아니 모세 때 이걸 미리 말씀한 거예요. En fait, Moïse avait déjà parlé de cela. 쉽게 말하면 이스라엘 백성들이 다 이 복음을 거부하고 잘 못 깨달으니까 이방인들로 하여금 시기나게 만들어갖고 하나님을 믿게 만드는 이런 일들을 하나님이 처음부터 계획하신 거예요. Donc le plan de Dieu était depuis le début, puisqu'il savait que Israël allait refuser, qu'au travers de cela, d'autres nations allaient venir. 20절에 이렇게 말합니다. Regardez ce que dit le verset 20. 이사야는 매우 담대하여 Isaïe pousse à Gardiès. 내가 나를 찾지 아니한 자들에게 찾은 바 되고 내가 묻지 아니한 자들에게 나타났노라 말하였고. Jusqu'à dire, j'ai été trouvé par ceux qui ne me cherchaient pas et je me suis manifesté à ceux qui ne me demandaient pas. 이 이방인들 말하는 Il 거예요. parle des non-juifs. 나를 원래 찾지 아니한 자들 그리고 순종하지 아니한 자들을 찾은 바 묻지 아니한 자들에게 하나님이 나타나신 바가 됐다. C'est-à-dire qu'il s'est manifesté à ceux qui ne lui demandaient rien et il s'est trouvé par ceux qui ne le cherchaient pas. 구약 시대 때에도 하나님께서는 계속해서 이방인들을 향한 하나님의 계획을 말씀하시는 거예요. Donc depuis l'Ancien Testament, Dieu a toujours parlé avec que son plan était pour toutes les nations. 그게 본격화된 게 초대교회 때다 이 말이에요. Et en fait, nous voyons ici c'est ce que l'Église primitive a réalisé. 그 사도 바울이 이걸 진짜 깨달은 거예요. C'est ce que l'apôtre Paul a réalisé. 그래갖고 이스라엘 백성들뿐만 아니라 이방인들에게 이 말씀을 계속해서 증거하는 거예요. Donc il n'a pas prêché simplement les Juifs, mais aussi aux non-Juifs. 그러면은 하나님이 이스라엘 백성들을 버렸느냐? 아니라는 거예요. Est-ce que Dieu a rejeté le peuple d'Israël? Non. 마지막 절에 그렇게 말씀하잖아요. Regardons le dernier verset. 이스라엘에 대하여 이르되 순종하지 아니하고 거슬러 말하는 백성에게 내가 종일 내 손을 벌렸노라 하였느니라. Mais au sujet d'Israël, il dit, j'ai tendu mes mains tous les jours vers un peuple rebelle et contredisant. 하나님은 모든
사람이 돌아오기를 원하는 거예요. Le Seigneur désire que toutes les personnes viennent à lui. 그런데 하나님께서 이스라엘 백성들한테 먼저 복음을 주셨기 때문에 이스라엘 백성들이 그걸 깨닫기를 원하는 Mais en 거예요. fait, compte, le Seigneur a voulu que le peuple Israël qu'il a appelé en premier puisse réaliser cela. 근데 이스라엘 백성들이 그걸 못 깨닫고 자기들만 구원받겠다고 하면서 복음을 안 전하잖아요. Et comme le peuple Israël n'a pas compris cela, il se réunissait par rapport à lui et il pensait que c'était eux qui avaient reçu le salut seulement. 그걸 통해서 하나님께서는 이방인들에게 선교의 문들을 여신 거예요. Et donc le Seigneur a ouvert les portes pour la mission des non-juifs. 아, 유대 지방 이스라엘 나라에서 계속 핍박이 일어나니까 그 사람들이 전부 다 흩어져 갖고 막 복음을 전하는 거예요. Et puisqu'ils continuaient la persécution, ils ont été dispersés partout. 할렐루야. Alléluia. 가락해서 안 가니까 노예로 가는 거 아닙니까? Puisqu'ils devaient partir, ils ne sont pas partis, ils ont été en tant qu'esclaves. n'est-ce pas? 이게 여러분들 진짜 깨달아져야 됩니다. Il faut vraiment réaliser cela. 여러분들 가만히 한번 보시기 바랍니다. Regardez cela de manière claire. 이스라엘의 불순종이 하나님의 계획을 이루는 길이 된 거예요. En fait, le refus et la désobéissance d'Israël a été la méthode et le chemin de Dieu. 여러분들한테 와 있는 문제를 가만히 보시기 바랍니다. Regardez cela par rapport à tous les problèmes que vous rencontrez. 문제가 해결 안 되는 것처럼 보이는데 거기에 굉장한 길이 있는 거예요. Vous voyez que vos problèmes, vous ne pouvez pas les résoudre, mais en fait, compte, c'est le chemin de Dieu. 여기에 하나님의 섭리가 있는 거예요. Et il y a la providence de Dieu. 여기에 하나님의 절대 계획이 있는 Il y a le 거예요. plan absolu de Dieu. 그래서 여러분들 반대편을 좀 보시기 바랍니다. Donc regardez le côté opposé. 여러분들 자꾸 그 문제에 빠지지 말고 반대편을 보라 이 말이에요. Ne tombez pas dans les problèmes, mais regardez le côté opposé. 하나님은 더 큰 계획을 가지고 계시는 거예요. Le Seigneur possède un plus grand plan. 할렐루야. Alléluia. 여러분들 그게 하나님은 숨겨둔 계획을 가지고 계시는 거예요. Le Seigneur possède des plans cachés. 아, 여러분들 이게 다 보여져야 돼요. Il faut vraiment que vous puissiez voir cela. 하나님은 절대 막히는 법이 Il 없습니다. n'y a personne qui peut bloquer le 하나님의 계획은 누구도 막을 수가 없습니다. Personne ne peut bloquer le plan de Dieu. 저와 여러분들은 이 축복 속에 있는 거예요. Vous êtes dans cette bénédiction. 여러분들 오늘 다시 한번 이거부터 붙잡으시기 바랍니다. Vraiment que vous puissiez, à partir du moment 내가 누구냐 하는 거. commencer par rapport à se dire cela. Qui je suis. 하나님이 보시는 내가 정확한 납니다. Et que le moi que Dieu voit, c'est le moi précisément. 이게 내한테 먼저 각인돼야 돼. Il faut vraiment que cela doit d'abord être imprimé en moi. 말씀 속에서 말씀하고 있잖아요. Tout cela vient de la parole. 그리스도 말씀을 통해서 보면 이게 정확하거든요. Et si vous savez la parole de Christ, tout cela, nous 이 allons voir ça 말씀을 통해서 précise. 나를 보는 눈이 열려져야 돼. Il faut vraiment que je puisse avoir les yeux spirituels pour me voir au travers de la parole. 그러면 하나님의 계획이 보이기 시작해. Et c'est comme ça que je peux commencer à voir le plan de Dieu. 숨겨진 계획이 보이기 Je 시작한다 peux 이 commencer à 말이에요. voir le plan caché de Dieu. 그래서 하나님은 우리를 순례자의 여정 속으로 인도하고 계시는 겁니다. Donc le Seigneur nous conduit sur le parcours du pèlerin. 할렐루야. Alléluia. 자, 결론입니다. Donc, conclusion. 그래서 우리가 딱 담내야 될 게 오직 복음, 오직 전도입니다. Nous devons vraiment simplement saisir, et la chose importante, c'est seulement l'évangile et seulement l'évangélisation. 마태복음 6장 33절에 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Donc dans Matthieu 6 et 33, cherchez premièrement le royaume et sa justice. 나머지 것은 내가 보너스로 줄 것이다. Tout le reste, je vous donnerai par-dessus. 여러분들 우리가 구할 것은 오직 복음, 오직 전도입니다. Et la chose que nous devons chercher simplement, c'est simplement l'évangile, simplement l'évangélisation. 그래서 여러분들 이 언약의 말씀을 딱 붙잡고 개인화하시기 바랍니다. Et c'est cela que vraiment nous puissions faire la personnalisation. 다 못 외워도 괜찮습니다. Même si vous n'avez pas à tout retenir, c'est pas 이 grave. 언약을 딱 붙잡고 확신을 가지시기 바랍니다. Il faut vraiment saisir cette alliance-là et avoir l'assurance. 그래가지고 내 문제를 보는 눈들을 딱 붙잡고 개인화하시기 바랍니다. Et en fait, quand les yeux pour voir les problèmes sont différents, il faut d'abord la personnalisation. 할렐루야. Alléluia. 한 단어만 붙잡아도 돼요. Juste une parole. 한 문장만 붙잡아도 됩니다. Vraiment, même saisir ne 한 serait-ce qu'une phrase. 성경 구절만 붙잡아도 됩니다. Même saisir simplement un verset 그게 biblique. 내 것이 되도록 개인화시켜. Mais il faut vraiment faire en sorte que ça devienne 계속 기도하는 겁니다. mes choses. Il faut en prier pour ça, pour la personnalisation. 그러면은 하나님께서 현장을 보는 눈을 정확하게 열어주십니다. Et le Seigneur nous ouvre les yeux pour voir le terrain de manière précise. 그 현장이 살아나는 거예요. C'est-à-dire que nous pouvons sauver le terrain. 할렐루야. Alléluia. 그래서 있잖아요. Et donc, 거기에 하나님의 계획이 이루어지면서 제자를 만나게 되는 거예요. et le Seigneur, comme tout, quand nous voyons le plan de Dieu, Dieu va préparer les disciples. 여러분들 이게요 하나님께서 우리에게 주실 축복입니다. C'est la bénédiction que Dieu nous a donnée, n'est-ce pas? 그럼 당연히 결과적으로 전도가 되고 교회화가 되는 거예요. Et c'est comme ça que absolument l'évaluation se mettra en place et l'Église sera arrivée aussi. 믿음은 들음에서 납니다. Vraiment, la foi vient de ce qu'on entend. 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암습니다. Et donc, ce qu'on entend vient de la parole de Christ. 이 말씀을 붙잡고 여러분들 한 주간 승리하시기 바랍니다. Et vraiment que vous puissiez cette parole et être victorieux toute une semaine. 여러분들 이 말씀을 붙잡고 아멘 하는 순간 성취가 되는 겁니다. Et si vous écoutez cette parole, selon que vous dites Amen, la parole va s'accomplir. 아멘 하는 순간 내 안에 망대가 세워지는 거예요. Selon que vous dites Amen, cela vraiment s'établit en moi comme une tour. 새로운 시작이 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nous remercions Jésus-Christ que vous puissiez avoir la victoire. 기도하겠습니다. Priez.
하나님 감사합니다. Dieu merci. 오늘도 우리에게 은약 주시니 감사합니다. Merci encore une fois d'avoir donné l'annonce aujourd'hui. 말씀 주시니 감사합니다. Merci pour la parole qu'il nous a donnée. 은혜 주시니 감사합니다. Merci pour la grâce qu'il nous a donnée. 이 언약의 말씀을 붙잡고 완전 흑암망대 무너뜨리며 하나님의 절대 망대가 세워지도록 축복하여 Et nous, 주옵소서. afin que nous puissions saisir en saisissant cette parole, que la tour absolue s'établisse et que les forces des ténèbres soient combattues. 예수 그리스도 이름으로 Au 기도드렸습니다. nom de Jésus-Christ, j'ai prié. 아멘.